Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Рәмилә Сәлимгәрәева уҡый. Музыкаль яҡтан биҙәүсеһе Люция Тимербаева. Приказ булу менән яралыларҙы госпиталгә оҙатыу хәстәрлеге күрелә башланы. Ат менән дә, үткен машиналарҙы туҡтатып та, әле генә операция эшләгән һалдатты хирург Дәүләтов үҙе оҙатмаҡсы булды. Уңайлыраҡ машина көттө. Брезент менән ҡаплаулы машинаны туҡтатып, ике аяғына ла ампутация яһалды. Иплеген алып барығыҙ, зинһар, тип үтенде. Ике санитар носилкаға һалып, тоҡос ҡына булып ҡалған һалдат егетен килтерҙеләр. Һалыу, уға тип әҙерләнгән аҙыҡты уның эргәһенә һалды, күҙҙәренә йәш төйөлгәнен һиҙеп кире йүгерҙе. Иламам, йомшаҡлыҡ күрһәтмәм тигәйне лә булдыра алманы. Белә ине был егетте. Дим станцияһы. Фронтҡа оҙата килеүселәр байтаҡ. Вокзалда илаш, бер үк ваҡытта уйын көлкө башланды. Ҡайһылары ҡурайға, мандолинаға бейенә, бер нисә урында гармун тарттылар, һылыуҙы ҙатырға тип Хаят апаһы ла килгәйне. Эх, минең дә һинең менән бергә киткем килә лә, тине Хаят, ҡарнындағы туасаҡ бәпесен һайпап. Хаят Әхмәтовна Әхәтова Өфөлә оҙаҡ йылдар Ленин йорт музейының директоры булып эшләй. Һылыуҙы түңәрәккә саҡырҙылар. Гармунда ҡуңыр йөҙлө, ҡап-ҡара сәсле, ҡуйы ҡашлы, көләс сырайлы ошо егет уйнай ине. Һылыу түңәрә уртаһында әйләнә генә башлағайны, көй өҙөлдө. Егет гармунын тартыуҙан ҡапыл туҡтаны ла, бейеүселәрҙе йырып, ҡоласын йәйеп, бер ҡыҙға ҡаршы китте. Беҙҙең бөгөн китерҙе ҡайҙан белдең? Нисек килеп еттең, Нургөлөм? Эй, тәүәкәлһең дә инде. Тағы әллә ниҙәр һөйләне егет. Үҙегеҙҙе күтәреп алған да төшөрмәй. Ә Нургөл тигәне 16-17 йәштәр тирәһендә генәлер. Һөйкөмлө ҡыҙ бала. Китсе, кешеләрҙән ят тип сәбәләнә, төшөрөүен үтенә. Егет уның һүҙҙәренә иғтибар ҙа итмәй. Рәхмәт, Нургөлөм, рәхмәт, килгәнеңә рәхмәт, был донъяла булғаныңа, донъя йәмләп йәшәгәнлегеңә рәхмәт. Кит иҫәр, ебәр, ди ҡыҙыҡай. Үҙе нығыраҡ һырыла егеткә. Фашистәрҙе дөмөктөрөп ҡайтҡас, һине бына шулай күтәреп алырмын да, күгирәндеккә артылырмын. Таң атҡанда, ҡояш яңы ҡалҡып килгәндә, бына ҡояш, һинең нурың минең ҡулда. Уны шулай күтәреп йөрөр өсөн алыштым мин ҡара ҡоҙғондар менән. Ирек яуланым, азатлыҡ дауланым. Ә хәҙер беҙгә фатихаңды бир, тиермен. Егет мыҡты кәүҙәле, һомғол буйлы, ысынлап та Урал батырҙы хәтерләтә ине. Тегеләрҙе дөмөктөрәм дә, ҡулдарымды һелтәй-һелтәй туған яғыма ҡайтам. Һаумы, Уралтау! Һинең батыр улың ҡайттым. Һинең алдан намыҫым таҙа, тыуған ерем тип, тубыҡланып, түбәнселек менән тупрағымды үбәсәкмен. Шунан топ-тура һинең янға барасаҡмын. Гармунсы егет хәҙер бер ваҡытта ла ҡыҙын күтәреп ҡояшҡа табан бара алмаҫ. Бер ваҡытта ла тыуған тупрағына тубыҡланып ерен үбә алмаҫ. Ана бит, түмәр һымаҡ хәрәкәтһеҙ ята. Йөҙөн ҡулдары менән ҡаплап торған Һылыуҙың иңенә кемдер ҡулын һалды. Һылыу таныны уны. Тәүфиҡ уның Тәүфиғы ине. Һылыуҡайым, бындай хәлдәргә бер күнегергә кәрәгер, юғиһә ауыр буласаҡ үҙеңә. Беҙ әле эшләргә тейешбеҙ. Бөтә көсөбөҙҙө һалырға, ошондай ҡайғыларға тиҙерәк сик ҡуйырға. Әйҙә, политинформацияға һуңлайбыҙ. Әйҙә. Тәүфиҡ Саттаров медиктар араһында политинформациялар, политик уҡыуҙар үткәрә, фронт яңылыҡтары менән таныштыра. Дивизиялағы һуңғы яңылыҡтар. Кисә дошман набережный ауылы эргәһендә ол маша һалынған күперҙән сыҡмаҡсы була. Әммә
майор Нафиков егеттәре бейек ашлык араһынан шаумалап барып, бер төркем гитлерсларҙы өс яҡтан ҡамап алып, юҡ итә. Дошмандың 100-гә яҡын һалдаты ятып ҡала. Был яңылыҡ яралы яугирҙәрҙең күңелен күтәреп ебәрҙе. Ә ғөмүмән, дивизияның хәлдәре хөрт ине. Бер полк ҡамауҙа ҡалды, ҡалғандарын ала ҡурҡыныс янаны. Лобановка ауылы дошман ҡулында. Майор Нафиковтың батырҙарса һәләк булыуы хаҡында хәбәр килтерҙе Саттаров. Яралылар 1 минутҡа тын ҡалып, ҡыйыу яугирҙең яҡты иҫтәлеген хөрмәтләне. Әле кисә генә һәр кемдең телендәге Нафиковтың батырлығы тураһында оло хөрмәт ихтирам ине. Бүген инде Нафиков юҡ. Тынлыҡ урынлашты. Һуғыш аяуһыҙ. Бөтә юғалтыуҙарҙы, хәсрәт ҡайғыны һуғышҡа һылтап ҡына ла булмай бит. Ҡайһы берҙәрен булдырмаҫҡа ла мөмкин. Бына һин ни эшләп килдең? Һуғыш бит ирҙәр эше тип әйткеһе килде Тәүфиҡтың һылыуға. Ошо уйҙарын аңлатҡыһы килеп, һағыш тулы ҡарашын һылыуға төбәне. Бөтәһен дә тойоп була ине уның күҙҙәренән. Һылыу өсөн борсолоуында, сикһеҙ яратыуында, бына бер-береһенән айырылыу ихтималы өсөн хәүефтә, бөтәһен дә. Депутатҡа эш тылда ла муйындан ине бит. Мин бит ябай депутат ҡына түгел, Тәүфиҡ Ситдиҡович. Ә духтыр депутат, духтыр тип ауылдаштарының үҙен шулай яратып әйткәндәрен иҫенә төшөрөп, йылмайып ҡуйҙы һылыу. Яралыларҙы берәм-берәм ташый башланылар. Эскадрон командиры өлкән лейтенант Фәрүәс Сабитовты талдарҙан үрелгән носилкаға һалып килтерҙеләр. Яраһы ҡаты түгел, әммә таҙартып, дауалап, ҡыуышҡа индереп һалып, ашығыс ҡына эшләнгән ҡыуыш тулып бара ине, шунлыҡтан икенсе ҡыуышта мәлләй башланылар. Ғөмүмән, эш муйындан ине. Сабитовтың ярахатланган егеттәргә ҡарап, «Я, егеттәр, һауығып буламы?» тиеп, тегеләрҙең күңелдәрен күтәргеһе килеүелер инде. Ә егеттәр уға ҡарап, «Һауығабыҙ! Үҙең нисек яраландың? Пулялар һиңә теймәй ҡаҡлығып китә тиҙәр ине бит», тиешеп көлөштөләр тегеләре. «Әйе», тине Сабитов ҡәнәғәтһеҙлек белдереп, сафтан тиҙ сығылды. Ә ана Алибаев тегендә, ват, исмаһам алыша, тотошҡанға туҙған, ә үҙе һаман ажғырып йөрөй тегеләрҙе. Арслан һымаҡ юҡ итә. Үҙенең нисек ҡамауҙан сығыуын һөйләтегеҙ, ват, бирҙе тегеләрҙең кәрәген. Ҡамауҙан да сыҡты, тегеләрҙең 50-ләбен ҡырып та һалды, тине уның менән бергә килгән яралы һалдат ғорурланып. «Һөйләле, Сабитов, һөйлә әйҙә. Аҙаҡ һөйләтерһегеҙ, күрәһегеҙ бит хәле насар. Ҡан күп юғалған», тип тыйып ҡуйҙы тегеләрҙе һылыу. Немец фашистарының танк частары Дондың үр яғына етте. 6 июльдә Воронеж районына инде. Әммә 7 июльдә контр-удар һәм ныҡлы оборона һөҙөмтәһендә гитлерсылар туҡтатылды. Ләкин уға тиклем булған һуғышты һөйләп тә, яҙып та бөтөрөрлөк түгел ине. Урман яна, ялан яна, көнмө-төнмө айырырлыҡ әмәл юҡ. Өҫтә фашист самолеттары бомбаға тота, аҫта ерҙе танкылары үкереп үтә, яралы һалдаттар, аттар аунап ята, санинструкторҙар ташып өлгөрә алмай, әле бында, әле тегендә. Ярҙам һорап ҡысҡырған ыңрашҡан тауыштар ишетелә, ауыр яралы офицерҙы килтерҙеләр. Ҡан кәрәк, тине хирург Дәүләтов уны ҡарап. Аҙ ғына булһа ла, ҡан булһа, бәлки, ҡотҡарып талып ҡалырбыҙ. «Минең ҡаным 1-нсе группа», тине һылыу, үтәлә етди итеп. «Ваҡыттың һәр минуты ҡәҙерле, туранан-тура яралыға ебәрәбеҙ», тине Әхмәт Гареевич.
Ул офицер, полк комиссары, гвардия подполковнига Алибаев ине. Операция өстәлендә командир носилкала һылыу. Береһенән ҡан алалар, икенсеһенә ебәрәләр. Яралы командир күҙҙәрен асты, хәлһеҙ генә йылмайғандай итте. Дәүләтов ҡәнәғәт. Тәүфиҡ һылыуға бына шулай йәлләргә, иларға түгел, һәр ваҡыт артабан ни эшләүҙе уйларға кәрәк дигәндәй йылмая ине уның ҡарашы. Һылыуҙың шатлыҡтары сиге юҡ. Ул үҙ ҡанын биреп кеше ғүмерен, офицер ғүмерен һаҡлап алып ҡалды. Дошман оҙаҡ әҙерләнеп һөжүм башлаһа ла, ныҡ оборонаға тап булыуын аңланы һәм яңынан көс тупламаҡсы булды. Беҙҙекеләр ҙә әҙерләнде. Башҡорт дивизияһы атлылары тәүге ауыр һынау үткәндән һуң хәл алып, яңы алышҡа көс йыйҙы. Машиналар ҡорал ташыны, кире юлда яралыларҙы тиеп китте. Һылыу ҙа биреште. Арыуҙан, бигерәк күңел ғазаптарына ҡаршы тороуҙары ауыр ине. Һәр үлем иң тәүҙә уның йөрәге аша үтте. Тәүфиҡ уның өсөн борсолдо. Аҙ ғына тынлыҡ урынлашыуҙан да файҙаланып ял итергә саҡырҙы. Әле лә бына эңерҙәге тынлыҡ моңон тыңлап, Олм йылғаһы ярында баҫып торалар. Тирә-яҡ һил, ҡош тауыштары, тыуған яҡ моңон хәтерләтә. Әйтерһең, кисә генә үлемесле алыш булмағанда, был ерҙәр ут эсендә ҡалмаған. Әммә ел иҫкәндә танауға килеп, һөрөм, төтөн еҫе генә кисәге фажиғәләрҙе оноттормай. Ҡәҙимге таҙарған икән, тине Тәүфиҡ йылғаға ҡарап. Кисәне Калимулла иҫе китеп килгәйне. Йылға өҫтө ҡып-ҡыҙыл ҡан тип. Улар шулай уйҙарына уйла биреп оҙаҡ торҙолар. Әллә ниҙәр һөйләр, әллә ниҙәр әйтеп юатыр кеүек Тәүфиҡ һылыуҙы булмай. Бөтә нимә ҡыйралып ятҡан ерҙә һүҙҙәр киләме ни? Ә йөрәк түҙҙермәй. Үҙенекен итә, эсенә йыйған хистәрҙе бушатырға ҡуша. Һылыу эйелеп, усына һыу алды ла Тәүфиҡҡа һирпеп ебәрҙе. Тәүфиҡ һылыуға ҡарап йылмайҙы. Әлеге шул тәү күреүҙә үк әсир иткән йылмайыу. Йылмайыу ҙа тик бәхет кенә ҡалды. Бәхет. Оҙаҡҡараҡ һуҙылһын ине ошо бәхетле минуттар. Һылыуым минең, беҙ бик бәхетле булырбыҙ. Аҡ буйҙарын алып ҡайтырмын үҙеңдә. Тәлгәш-тәлгәш еләк йеп бүләк итермен. Ҡайтып барғанда Тәүфиҡтың аяғы нимәгәлер бәрелде. Йәмшәйгән шәм икән. Ҡасандыр кемдеңдер өйөндә яҡтыртып, матурлыҡ биреп торған бит инде был шәм. Ҡайҙарҙа икән был ерҙең хужалары? Әммә утығыҙ ваҡытлыса ғына һүнде, дуҫтар. Тоҡандырырбыҙ, туйҙар үткәрербеҙ, сәңгелдәктәр элербеҙ. Шулай буласаҡ. Буласаҡ. Ә беләһеңме, һылыуым, иң ныҡ ҡорал ул беҙҙә. Беҙҙә ул. Эйе, бына бында. Тәүфиҡ күкрәгенә һуғып алды. Улар беҙҙең егеттәргә ҡырағайҙар тип исем тағып та өлгөргәндәр инде. Башҡорт атлылары, башҡорт егеттәре танкыларға ҡаршы һыбай саба беҙҙең егеттәр. Хөрмәтле радио тыңлаусылар,
Һез Башкортостандың халык артисткаһы Рәмилә Сәлимгәрәева укуында язучы Мәрьям Буракаеваның «Һылыу» дигән хикәяһен тыңланыгыз.